kwietnia wprowadzili talony na Śląsku. Z niczego, bo na Śląsku jest tak mało śląskości. Bo na Śląsku nie jest napisane po śląsku. Bo na Śląsku Ślązoki nie mogą godać ofen, że są narodowością śląską. Bo na Śląsku nie rejestrują stowarzyszeń śląskich. Na Śląsku jest tak mało śląskości, jak w PRL-u było żarcia mało i były kartki na żarcie, na futer, na roztomajite, cukier i tam inne rzeczy, nawet na szczeliki były, to w dzisiejszych czasach mamy tak mało śląskości, że wprowadzają dzisiaj talony na śląskość. Jest coś takiego jak 10 minut audycji po śląsku w telewizji regionalnej, jeden treść po śląsku w owej instytucjach, jeden werbum po śląsku w Cajtunku, 0,2% napominania się o Hajmatowo-Kotka. To znaczy, jak będziecie mieć dopiero 5 takich, to będziecie mieć 1% upominania się o Śląsko-Kotka. Jeden artykuł po śląsku w Cajtunku, 0,01% napominania się o zarejestrowanie stowarzyszenia osób narodowości śląskiej. 15 minut audycji po śląsku w radioku, 5 minut gotki po śląsku na pauzie w szule, to takiemu bajcowi najlepiej dać, ale to ino roz miesiącu, ino 5 minut i 30 minut gotki po śląsku na placu. I co najważniejsze, to taki ekstra bonus nam dali, tego mamy w Nierona, to jest 8826 godzin niby śląskiej muzyki w regionalnej, bo to tak naprawdę to jest niby śląsko. No do tego mamy blank ekstra, nie? Szanowni Państwo, śląskości jak na lekarstwo, bo jeszcze mniej, ale jest dobrze. Pierwszy krok zrobiony. Możemy pół roku sporować i mieć, jak to Peter powiedział, niecałe 2 minuty richtig prawdziwej śląskiej kotki w telewizji. Wraca się PRL. Komu było wtedy dobrze, to wie, że będzie jeszcze lepiej. Chyba że się to wykopytnie. Każdy ajer przodowy, szczególnie ten, co zostanie na dole, dostaje dodatkowe talony na śląskość i może się w doma za zawartymi drzwiami richtig po śląsku z babą pogadać, ale będą to wiadomo rozmowy kontrolowane. To są oczywiście dowcipy, a tak po prawdzie to rzeczywiście my Ślązoki u siebie na Śląsku musimy się czuć reglamentowani. Jest nam wolno mieć śląską gwarę, ale nie możemy mieć naszej śląskiej gotki, naszego języka. Jest nam wolno mieć tradycje regionalne, ale nie możemy gadać o tożsamości etnicznej, o naszej śląskiej przynależitości. Możemy się robić we szkołach z naszymi bajtlami przedstawienia o skarbku i łysku z pokładu idy, ale nie możemy nauczać naszej prawdziwej śląskiej historii. Ale na te talony, jak się za 100 lat usporujemy tych odcinków, to może jedna lekcja nam się trafi. Także zbierajcie, sporujcie, będziemy se mieli fajno śląską naszą Hajmatowa ziemia. Wszystkiego dobrego, dniem 1 kwietnia.